miarabatsika jiaby mpagnaraka fandarana Sasdi bien dit ato amin'ny groupe-ny vaovao na ny magnaraka amin'ny alalan'ny page Sasdi bien dit. Vahintsika niany rapera maventy Lous'fah, miarabanao zay Lous'fah, tonga soa ato mifandarana. Ya, magnano mbola tsara tsika jiaby akory ataoko amin'ny fiteny le mahazaza tema lezy anao tsika page. Ya, mbola tsara tsika jiaby zay magnaraka page na groupe amin'ny Sasdi bien dit. Lous'fah tonga eto ataoko amin'ny fiteny sambava tsara izy satria presque tagny izy fa izy ndraiky izy koa tranga tanandreo hoe atao fiteny Tananarivo vango fiteny Tananarivo izy koa tranga tanandreo atao fiteny tsy mety amin'ny mahoy tsy mety avy amin'ny papako vangoko fiteny tsy mety koa mety zegny fanontaniana voalohany Lous'fah iza tegna agnaranao dia inona tonga io Lous'fah io hoe manambady mananjanaka ve Lous'fah? Ya, le hoe tegna hoe agnarana Lous'fah agnarana Lous'fah zegny efa niboaka rango tamin'ny 1998 1998 mbola tasambava tagny izy avy tamina basket zegny le raha tia basket be zegny izy la mozika rap zegny misy olo mieritreritra hoe tagnatin'ny rap zay vao regny Lous'fah zegny fa tagnatin'ny basket za matoko tsara popoly mpianatra jiaby sambava lycée mixto taonaizan'olo za hoe Lous'fah zegny Lous'fah zegny agnaran'olo mpanoratra tiako ary tsy Lous'fah zegny koa izy fa Mohamed Lous'kario Farid mpanoratra juif izy io Mohamed Lous'kario Farid fa olo zay fa maty mpanoratra farany zay tiako Lous'kario Farid Mohamed Lous'kario Farid dia nalaiko zegny Lousy dia Kario naliako dia nalaiko Fa dia narioko Iridy dia natambako karagny amin'izay izy dia izy nagnaboaka Lous'fah. Agnarana Lous'fah izy volagniko teo igny za zegny métis foko métis le fokona métis le rasina zegny métis tapany vatagna jiaby ilany igny tsy mihety côté avy amin'ny papako avy amandry tsara antsatra midôla andoha rano be agny tapany vatana igny na jiaby ndraiky au plateau merina fa izy moko zegny amin'ny fitenitsika amin'ny sisiny tany efa tsy haiky magnavaka hoe merina na hova na borizany na andrina raha samby isan'ny raha jiaby aby zegny fa mitsika agny zegny izy tonga dia hoe hova fô zare fa merina zegny fa tsy hova ary tsy andrina ary tsy borizany raha zegny avy amin'ny mamako igny nagnotankanao teo hoe azo marigny tegna agnarana anao Rabar John za misura tsara fa olo niaraka nianatra tamina classe de 6e 3e jusque terminal regny mahay zegny tsara enjare tsara zegny tegna agnarana ya dia hoe nagnotankanao teo hoe aveza marigny izy le fagnontaniagna hobaka aveza marigny tany telo zegny tsisy adignoko tany telo zegny niaigny za tasambava igny tsy adignako igny satria papako affecté tao amin'ny mahazanaka anao tsy maintsy agnaraka ray aman-dreny affecté reo e tonga ary affecté re tonga ary dia tasambava tao zegny ny tegna fotoana naharitry bebe kokoa ny asan'ny papako niaigny tao zay nianatra tao zay fa zay ndraiky isaka vakansy tsy maintsy asian'ny papanay misafidy agnano vakansy amin'ny dadin'andre avy amin'ny mamanao agny sa agnano vakansy amin'ny dadin'andre avy aminay agny amandry tsara agny misafidy zegny zay zanaka dia igny za misy fotoagna mandeha mandry tsara isaka vakansy misy fotoagna za mandeha midadiko amanjakandrina partie moramanga igny avy amin'ny mamako karaha zegny dia amin'le hoe manambady mananjanaka mananjanaka Lous'fah manambady aloha tonga dia tsoroko ny marigny manambady Lous'fah niteraka raiky ary vadiko nanomboko za tegna hoe nifindra définitive matantananarivo faramparany 2008 hiditra 2009 za niaraka tamin'ny vadiko fa vadiko efa rango efa zay mbola izy fo vadiko jusque zao nataoko mariage tamin'ny 2013 Lous'fah malaza miavona zegny Lous'fah malaza avalinao zegny
Lous'fah malaza miavo mety le olo tafara tsy de mahay Lous'fah dako mahita zegny. Lous'fah zegny izy ka ataoko hoe amin'ny fiainana artiste jiaby magnera Madagasikara za tsy volagna zao za numéro 1 faran'izay tsotra fa za tsy lavitra zegny. Za tsy miasa loha magnano pini mandeha arabe regny. Ya za tsy miasa loha mitenginy bus isan'andro na bisikilety. Katikati zegny tsy saposaigny katikatina zanako. Ya igny valeur tsy azoko tegna farahika igny. Igny zegny haiko igny hoe tsy hagnary za mihitsy igny. Ya hoe tô miavo tsy le izy olo boka zegny misy mizamy le endriky ivelany de misy olo ka zegny mieritreritra hoe ka hoe artiste zegny ozy de heveriny hoe olo tsy azo atao mikoragna aminazy nefa diso izy amin'igny. Misy olo ka mieritreritra hoe artiste zegny heveriny hoe tsy olo amin'ny planète terre fa hoe avy amin'ny planète hafa mihitsy milatsaky eto de sarotro be nifandray aminazy. Very koa izy amin'igny. Za karaha olo jiaby regny ary za tsy izy ka olo zay za izy ka ohatra hoe olo ataontsika hoe promotion niaraka nianatra tamina mahay fahatsorako tsara haindreo tsara hoe manafo olo karaha olo farany zay tsy mivaky la tête sans foutiste zegny hoe bon andeha boka tsika andeha nalakely allo tsara magnino efa karaha fa materanao reo efa karaha io fô zany za mbony piste fô zany Lous'fah sur scène fô zany Lous'fah de za anaty clip fô zany Lous'fah fa andavanandro za karaha mpiarabeloko jiaby miaraka miaigna amin'olo jiaby karaha na za misy fotoagna hitanao mitondra bidon mangala rano mandraigny regny de mifanojo olo amin'izay mba Lous'fah edy igny Lous'fah ma tsy magneva mitondra rano. Za igny za mitondra rano anao koa zalahy magnino anao ma tsy mangala piasa za nefa piasany zaniko za. Izy patron na izy boss na miasa ho anazy za. Ino raha ataony après izy ka ohatra hoe antaninao lui zay babanao koa karaha zao mety hisy raha valy boka izy mba tiako hita le karaha ndraiky tiako hita zegny za ataony fitaratra hoe papa koa tsy niavo tamin'ny fotoagnan'izy karaha zao nagnano fô izy na de hoe karakory na karakory le olo mivolagna hoe Lous'fah miavo diso adresse be izy amin'izay. Ya diso izy amin'izay. Tsara manana zany ka za tsy avantro fa tegna marigny anao ino tegna sasany riko sy nindramo tsy nangalariko ho tompay zegny isan'andro amiagnajo ho tompay zegny zanako tsara mahirino 17/07/2013 tsy nampoiziko za hiteza nefa za ndraiky galezy fotoagnana miloko tegna hita tsy nampoizy nefa soava va miray tsaratsy na hoe poizy anaty zaza accident tambony fandriagna tsy hoe kapoty loaka fa tegna fagniriagna disadisa tsisy taminay fa feno afaliagna misaotra zagna ary zay izy koa fa mba namiagna namiany solonegny sady lova nanano sady solony masova kitagna amy taridala amin'andro matonany atao zay mijaly zay nahazo anao faly zazalahy mena vava photocopie amy baba tsy tiako ana magnaraka za amy zakadrapa tiako ana magnaraka za amy zaka tsara solo ndray mba ovavolombelony tantara mikasiky de ino natonga Lous'fah nihira de ino tanjona amin'ny firanga natonga Lous'fah nihira zegny ya izy volaniko hoe 98 zegny niaigny tagnatin'ny tontolon'ny basket za de nisy fotoagna amizay 98 igny za nalefan'ny mamako nianatra Tantanarivo taty de nianatra de donc ataontsika hoe 6 mois natongavako taty mamako tsisy maty de tamomano koa zegny papako marary de taty za nahita le fiboahany le hoe apy verapy zegny fa basket ny raha tegna tiako tamin'ny fotoagnan'io fa na jusque zao mbola tiako basket
taty zegny misy le ampy verapy regny naniry tagnatin'ny vatako le raha tiako hoe tena hitavako valamby folofaingo telo de cousin saoboana bigop saoboana cousin variana be za mahita le raha de magnotantegna za hoe rapy ty moa zara mba manjary atao avadiky gasy de te moa zegny nanoratsoratra za nanoratsoratra de nandeha amizay le resaka antso téléphone hoe tamin'izay mbola le mandeha le cartinité ela amy téléphone regny papako magnantso amy zoka aby reo hoe alifaso mipody aty ngiahiny fa tsisy ataontsika hoe tsisy mpikarakara zegny izy hitanao hoe karaha hoe olo marary boka rô de za koa zegny tsy à l'aise koa zany le hoe mamako tsisy lasa karaha varimbariana za de obligé za mipody tasambava petraka tagny koa 99 donc ataontsika hoe tsy vita aby zegny anisy colère raiky de fa mipody tagny za de za tonga tagny amizay le raha hitako tantaninarivo teto mizako nampitaigny tamin'olo tao maloha mavandy zay milaza agny hoe za nitariky rapigasy zegny tasambava ka misy olo masaky mivolagna zegny tonga avy aminay hoe izy mivolagna izy hoe izy nitariky rapigasy tasambava za personne nagnokitry rapigasy zegny tasambava ny taritiko rapigasy io 99 taritiko izy nankilifan'olo aby zay amizay ino ka maregny la mozika nino koa igny gadogny ino zegny mamondrongona jamala toaka tsy la mozikin'olo avy gada zegny mpangalatra fa hitanao karaha zay hoe ino natonga anao ny rarapy anao de ino tanjono zegny tiako le raha zegny nanagna faniriagna be za tamin'le fotoagnany za nahitany ery 18-23 saoboana regny tegna tiako be le raha tiako atao ary hitako izy tsy ho sarotra aminahy za olo mpagnano basket ary matetiky sport na rapper matetiky basket fô baka ary matetiky la mozika tena basketeur tandregnesina matetiky rap fô ka de hitako tsy sarotro be aminazy igny le mivoly le raha de nataoko izy ino tanjogno zanao hagnino manaovy le raha tanjogno amizao ny fiainagna amizao ny olo jiaby presque efa hempaky efa hempaka olo jiaby hoe kila raha atao jiaby tsy manjary na le zaza amizao fa tsy voahanitra ray aman-dreny hoe hanarigny amy teny hoe aveda anao karaha zao de nitanjogna amle la mozika zegny hanabe satria mpanakano de azo lazany hoe mpanabe marobe ny message hazo avy agnatiny marobe ny hanatra hazo avy agnatiny misy aby olo tsy mitandregny raha volagniny mamany ndraiky babany foiky fa izy miboaka igny tonga antragnona camarade izy mitandregny la mozika tonga saigny tampoko izy grave message ny hira zegny grave anatra hira zegny de zegny le la mozika zegny agny tanjona amle izy indesigny hanabe le olo ataontsika hoe minadihitra na hoe setrasetra de magnampy reo mpanabe mpampianatra koa zay mba hankamora le asan'zare gadona ny Lous'fah zay fa rap io sa efa amizao efa agnaraka toetrandro hoe mba miôvaova na tsy haiko goeta na mifangafangaro sa fa rap io fo zay ataonao Lous'fah rap pur rap 100% rap 100% mavandy olo ka mivolagna hoe Lous'fah mankaraha zao izy koa ohatra ndre maregny la mozika ataoko agny sasany rakiny ataoko izy fa Lous'fah rap pur rap 100% misy hira koa hira raiky zay aby agny bébé karama zay titre anazy efa mibalibalance amin'ny YouTube agny style le stream zegny raga dancehall fo izy kinina ataoko rap ndraiky fitingeniko azy avy kinina ataoko zegny io couleur raga io mba izaviko mba tiako prouver amle olo haiko le izy fa tsy ataoko haiko fa tsy voatiko la tête hoe raga de madame namo zegny mivolagna hoe anao izy magnino miova couleur karaha zegny tsy tokony ataonao zegny ty io za raha kiny ataoko juste prouveko olo fa hoe hay couleur fa tsy voakiko la tête avy anareo le mpagnano io zegny aza miasasay fa tsy ataoko agnaty album aby izy fa juste hoe bo karaha igny ataoko zakagnano azy karaha zay fa ankoatran'zegny la mozika jiaby baka zegny tsara tsisy hoe la mozika ratsy zay
ataontsika hoe na tsiapiky na basesa na antosy na kilalaky na baoejy na hoe jiaby kofa hoe raha gasy hoe hira gasy zegny tsara zegny ary izy kofa regny koa ze mandona foana zegny hoe karaha atao hoe mampikirika zany tandriny azy fa tiako edy ary izy koa ohatra misy olo aleo da tsika hagnano tsiapiky araka aminao za Lous'fah aleo za tsara magnino alefa ny tsiapikinazy izy magnano tsiapiky tonga amin'ny partina modifie ila amizay za ataova am'le mahalaise za ndraiky za fa mbola tsiapiky foky gadogny rapy milatsaky fa izy le mélodie mety hoe mélodie-na tsiapiky fo rapy fa inaniko izy vita anjarana ialagna amizay mipody le izy karaha zay ary Lous'fah tsy de hitahita loatra tatoato sa efa niala amin'ny resaka firagna io mihitsy ombiagna spectacle anao farany na fiseho nataonao farany hoe le Lous'fah tsy de hitahita tsara tatoato tsy de miboaka scène ombiagna spectacle nataonao farany le hoe tsy de hitahita tsara tatoato boka ikehiky ndraiky satria za tsy de olon'ny Facebook loatra boka tsy de olon'ny publication hoe anao agnaty Facebook ao mety tsy mahita za tsy hitanao tatoato fa sisy tany jiaby andehanako ndraiky mahita za fo ndraiky satria za tsy andeha hoe kila tanomboako zegny tanao fiainagna boka Babylone amizao mamay bon ya za zao andeha soma mijosy pib ariva publiaka amin'ny Facebook soma mijosy pib za ariva namanao ambadika anao ka mandeha amadika anao pré regny nanao indeha soma mijosy pib satria hitany amin'ny Facebook publication anao jiaby bon isoma igny allo azonao zegny na anao hany kilatindro na le tokantragnonao ty korovony ry zalahy azonao zegny ninazy zegny matetika ataoko docteur après la mort raha fa vita apamiko amin'ny hoe igny za taritany igny za taritany fa tsy de tsy genre Lous'fah zegny le moeraoera andeha agnaboaka hoe tika za ary za isoma riary amin'ny lafiny ndraiky izy tsara amin'ny lafiny ndraiky izy ratsy amin'ny fandiniako izy hoe tamombiagna somanao farany magnontania zao anao amin'olo mananara igny fa votsela hely za tagny aveo za ia mare andeha za andeha mare ndraiky tsy ambariko andeha ezaka fa andeha za mare fa za mipody avanka magnaboaka itika tany avombako tany le nandehanako le za andeha mare afa mikoragna Facebook zay tsika misy raha tegna nakasika anao be tamin'ny asa décembre zegny asa tamin'ny janvier hoe niboaka tamin'ny Facebook sarinao Lous'fah izy kanao mety fahitahitanao donc zay asa karakory fandraisan'ny Lous'fah regny le tsatsa amin'ny Facebook iavako tsy de olo Facebook loatra zegny tegna marina fa nisy fotoagna boka zegny regny sofinay fa de nandalo olo ta Facebook hoe hity fa le raha karaha re zegny anao magnontany karakory fihetsehanao anao moka hagnano izy koa anao agnatin'ny mondeny artiste hoe tsy voatery hoe artiste hoe agnatin'ny mondena raha hoe miava kely amin'ny be sy ny maro de fataova agnatin'ny tetinao fa maro be raha avafarany taizigny anao koa maro be tsy maintsy hoe hagnenjiky hagnino hagnano karaha ty de le koragnanao ty zay zegny hitako izy ary regniko ianao magnontany hoe karakory fihetsehanao tsy mampihetsiky za fa karakory aby mbola za igny fo satria ale zegny aza avy aketo e Lous'fah zegny olo avy ambany volo Tarzan avy agnaty ala tsy de mahay resaka teknôlôjia izy ko nandiniky tsara mihina jiaby agnaty Facebook ataontsika hoe 2013 te doko za vao tegna hoe niaigny tsara tagnatin'ny Facebook zay nefa Lous'fah ndraiky izy nipofoka nalaza tsara faramparany 2009 jusqu'à 2010 de misy olo mivolagna anao mba magnanaova Facebook tsy haiko le raha satria zao olo vambany volo za tsy maraka teknôlôjia zegny de nampianarin'olo aloha magnanaova hely natao karaha igny nagnano iza na mot de passe le raha ty adino satria maro be raha esansaiko fa tsy de hoe hatohato karaha igny de nisy fotoagna amin'izay satria anao tompony le compte baka zegny de mba hoe nasisy ilo sarinao hely tao misy fotoagna ndraiky zegny misy olo raha mialoka am'le ombre anao
azonao zegny Ia. zarany aby marigny le lazanao igny tiako malaky ty tonga dia nanokafany konty raha najiaby tagnatin'ny konty ny baptême nafindrana aminazy izy zegny lasa hoe na misy olo resaka contrat aminazy zegny mikoragna azonao zegny baptême le raha dia misy fotoagna amin'izay mandeha asa ataontsika olo toliara agny mivolagna aminazy ao karakory zay milanao Lous'fah karakory resaka contrat-ntsika réglen'le maty mangingigny ao fô izy noho le abadongana noho le fahataragna za zegny azo lazagny tara ily tsy avancé zegny za amle resaka teknôlôjika raha io dia ao izy mandeha fô izy amle kabaron'ny raha io mandeha contact izy ny tsy hain'olo agnavaka fioka amy telefôny anao mary zegny avoagno za ia fa izy ao fô dia tafara amizay nisy fotoagna za fanojy olo agnarabe karaha manao Lous'fah vognony tsara anao am'soma le amy fotoagna karaha zao za tsy au courant zegny anao miresaka amy Facebook za tsy au courant zegny azafady ao zay dia te amizay zay za vao nagnokatra Facebook igny nagnano compte hafa amizay nataoko Lous'kario faridy zegny le agnarana anany niezako nialagna mihitsy hoe Lous'fah mba hitadiavako hoe zovy marigny olo kaiky Lous'fah misy mandeha 10 karazana agnatin'ny Facebook eo azalao zay sy tia marakaraha ty le izy aneka indesinao amy raha tsara le compte-na piratenao tsy mampagnino za fa le izy indesinao amle raha ratsy igny asakasikanao igny amle iranao za juste za igny marobe agnaranan'olo tomononao aminazy igny zay leranao magnano zegny sur scène tsisy adignanao fa jiaby igny voatomononao jiaby dia azovy koa mpamorogno hiranao ia le za juste za ko mbola ampody kely fa le fagnazavagna za juste za zegny avy amin'ny alalan'le resaka foko zegny tegna natonga za nambetrika za juste za le tahita voalohany ta za volagna hoe ampapako ataony lafagny ampapako karaha zao mamako ataony lafagny mamako karaha zao dia natsangako le hira satria tsy haiko hoe andeha aiza za mandeha ampapako za voa karaha zao mandeha mamako za voa karaha zao bon onomokety za ataoko hoe za juste za fo ke ia fa re mandreko zay ko za tsy ariako za resy amy tiako le hoe adigna mety ho tsaroanao ve agnariny olo jiaby abigny ambony piste tsy somba andeha agnadigny asako izy satria tagnako namango azy betroko namorogno azy ary totalin'izigny eto zegny za mba agnapetraka question hely fô ndraiky amin'ny atsika jiaby mpizaha agny na mipazy na migroupe firy totaly artiste voatongony Lous'fah miza juste za igny firy totaly dia ameko sopapa anao sorata amina MP amizay isaka mahazo le valiny maro anao dia misy raha ameko anao 199 sa 200 igny zegny sopapa hely avy tanao misafidy mba vita misafidy anao amin'igny igny tsisy adigna dia nagnotany anao teo hoe azo mpamorogno hira Lous'fah za koa fa niala avy tantaninarivo 99 zegny norogno tasambava fa mamorogno kely edy zay le volagny masahia mijoro kely le mahasamby volagny izy hoe za teo ty nitarika rapy zegny tasambava za Lous'fah nitariky rapy gasy tasambava nanolo 1999 zay zo miparitaka nandeha voemara andalà andapa fa toa za nitariky izy dia fa nanoratra ety donc mazava ho azy zegny za fa mamorogno raha jiaby ataoko Lous'fah misy hira nagadogno hafa ankafizinao tsy hoe hirainao fa mba tandrignesanao mba tandrignesana karaha igny resaka gadogno sa le mpihira mihitsy na mpihira na gadogno le za zao ataoko hoe izy koatra amin'ny gadogno izy koatra ataontsika hoe mpihira vahiny avy ivelany edy ankoatra ny rapy za ty Guns Roses ia za ty Bon Jovi za ty Lick Dib Bob Marley tiako regny reggae za ty Céline Dion izy koatra amin'ny mpihira gasy ndraiky izy numéro 1 aminah maloha za maloha dia fa jojoby igny mpihira gasy numéro 1 tegna ankafiziky jojoby Rosy Samuela R 18.3 Saoboana za mankafiry Tsiliva regny ia ankafiziky regny ankoatran'le gadogno ataoko zay
amin'ny ranao za juste za igny dia za koa mitandregny mieritreritra regny zay tonga direct agnatin'ny eritreritrinakao hoe za mpela tompo be karaha Big MG io fa zay tegna tsaroako aminazy igny dia tsy nampameloko Big MG nataonao karaha igny non tsy Big MG ny olo tanàgna araiky ataontsika hoe mpiravavy tanàgna zay mpiravavy tanàgna Antala Sambava karaha igny mpinamagna be zay mpinamagna fampizara manta sy masika dia misy fotoana fanao zay Sambava avao karaha olo jiaby regny hoe karakory misesima aminao agny hoe olo fankazo zegny dia nandeha moa zegny le hira za tiako zaka mba mpifela tongoto be Big MG tsy hitako hoe inona izy tsy hitako sosotro zay tsy hitako hoe romotro zay nagnatso za tamin'ny telefony fô izy karakory ça va morceau-nao bon ça va karaha zay na izy misy fotoagna aby izy magnantso antegna ndraiky za magnantso azy karakory zala iny programme tonga avy aty fa hitanao samby sembotra amin'ny fiainana igny ka zegny raha karaha zay tsisy problème entre zero là fa olo boka tsy maintsy hoe ny olo boka za retrety mihitsy hoe agnambelanao milamy igny zay tsy maintsy hitsikitsikitra avantaizaka anao avao fo entre zero là tsisy problème donc izy question mbola misy fandraisana avy anareo telo tao amin'ny kiva maskiny dia imena maso Kodja ary Lous'fah misy fandraisana anareo zio mifandray tsara tsisy problème satria kiva maskiny io za nanangana azy rehefa zay telo lady tagnatin'izy tao Jakolo mena maso dia Lous'fah dia kofa nitsangana izy dia fa niaragnany tambatra amin'izay niaragnany tambatra dia lasa hoe tsy zaka zegny nanangana azy fa niaragnany tambatra donc zegny hoe fifandraisana tsisy fomba mafona izy fa hoe samby variana amin'le variana amin'le raha mahavariana izy fagnantso amin'ny telefony kagory mena maso normal ndraiky magnantso Jakolo kagory frère normal nareo zay fa tsy miaraka amin'ny hira inona antony tsy nampiaraka anareo ny hira le hoe samy amin'ny raha ataony amin'le fotoagna tsy dia misy io dia fotoagna tsy dia misy fa le trajet bobaka be zegny trajet mampisaratsaraka fa ny raha tsy ampoizin'olo miaraka mihira avy zareo telo lany sa fa tsy miaraka mihira misy album ndraiky hitreny amin'izy amin'ny andro ke album kiva maskiny fa izy zegny igny entre zay telo lany dia fotoagnanay koa zegny hoe bon za zany isaka dimanche fa libre dia ok mbola projet fa efa mipetraka projet fa en ligne zegny le raha inona tonga hoe kiva maskiny kiva io tsy kiva zegny ka fandroaky amboa nohony avy amin'le ilikiliky tanao rapy zegny tsy mahazo bagna mihitsy tanao azonao rapy zegny la moziky mitologno tanao hoe karaha reggae regny mitologno regny zegny le tiaviko rapy azoko ataony hagnano kilalaka fa le message tiako ampitaigny ndraiky le afatra tsy ho tonga ndraiky le hanitra jiaby tsy ho tonga izy koa ohatra indisika amin'le la mozika mampandivody aby regny zegny azo bagna milamy zegny rapy zegny vo ilikiliky atao hoe volagnin'olo ambadika koa fa very tsy firy zala rapera regny zegny azonao zegny mandrombony nao mitoaka dia nindesika avy tamin'io zegny le raha satria vo ilikilika atsika tiko zala fikaraha fandroaky eo zay vo ilikilika gauche droite bon aloha indesiko foiky raha ty mahafinaritra zao zay fandroaky kiva maskiny tanao fandroaka maskiny zegny ailikilika torotorana ary mandeha aloha ankafizitsika foiky raha ty io zay dia namoronko clan amizay izy nataoko FBF clan fianakaviam-be fandroaka zay fankalavagna azy fianakaviam-be fandroaka na famille big fandroaky natsangana raha 38 personnes zay tagnaty tao fa mizarazara misy hoe groupe M-Dog groupe esclave d'or groupe kiva maskiny mitambatambatra be eo 38 personnes dia iny moa zegny olo samy milalam-piainana samy masondrom-piainana samy miparitaka karaha igny fa le clan zegny tsy mifagnary mihitsy na amin'ny ola io na amin'ny problème na amina raha mafaly koa misy raha mafaly elo ateo elo zalahy isaka mifankarikitra amin'le hoe matetika ilikilikin'olo fa mandraty na hoe mandrongony be izy ndariny
mety raha efa hitan'olo mihitsy hoe rapera mandrongony matetiky mety tsy jiaby fa matetiky dia Lous'fah io agnatin'izay fa nandrongony na magnanognano revo hafahafa. Ya zay tiako fagnotanianao zay jamala zay tsara nandalo molotro naty rangonao olombelona za izy koa hoe katy regny fomba tokony mihinana katy cigarette ndraiky vangoko toaka lerany hoe bomba falifaly lotsika mba tsiopa mba mitsiopa za mitoaka mihinan-toaka fa le volagninao hoe nrapera baka ozanao mandrongony ziny matetiky ny olo zany tsara mendriky ivelany dia le mba naharikilika le zandrikely eto zegny ny la mozika rap zegny tsy voatery atosika amin'ny cigarette be vitesse cigarette be vitesse koa agnarany tsy voatery atosika amin'ny cigarette be lamesse na cigarette be vitesse zay vao hoe misy philosophie za zika anaty lionao izy io anaty fonao tonga ho azy maniry ho azy philosophienao io ary amianjagnahary le mahafinaritra anao dia anao le mivolagna hoe pourcentage nandre lotovy fiarahamonigny nisy fotoagna izy ka nangalao tsara ndre tasambava tagny indesinyry zalahy magnano raha tsy mbola karaha le resaka compte amin'ny Facebook indesinyry zalahy magnano raha tsy manjary le endriky fitafina rapera tsy haiko azonao le raha te courage satria antsika jiaby mitalena izy bon magnano pantalon sareraka be zegny le bandy dia magnano t-shirt tegna le hoe anao mahita izy ko tegna rapera e nefa izy tsy rapera natany hely izy amin'izay magnatrobotroboky meso amin'olo ary azonao mambojamala devant ny polisy hitanao zegny hoe violent be raha tonga tegna violence be tegna hoe brutale dia tonga dia le endriky rapera jiaby cible azonao zegny ary zegny mahatonga za tsy mitapotaposiny amin'olo fahatany hitako ny pirata aby jiaby be teo fa le feeling zegny tsy mety amin'le fisaignako cigarette zegny izy koa tianigny zegny anao na za ohatra za mihinagna cigarette azoko atao hinigny izy mitety be jiaby ino gelegela amin'ny fianakaviagna fa mba siva respect image mba hoe fotonga io mba ilanao izy anao mba mango izy le ary amikoe karaha igny fa tsy indesigny satria lasa le rapera am'izay maloto izy ka nangalaogno tsara atsika c'était 2008 na 2007 faramparany donc zay nisy saobaoban-draha be tasambava atao zay olo magnano cave double abe magnano ceinture le be bougle be regny dia magnano pantalon brotsika magnano kiraro Timberland regny tonga dia fa avy polisy raha mifoko tsisy fanontaniagna hoe ino ty fa tonga dia ampidiriny agnaty ino tomobile kango vert hely igny agny agny koa mitandregny irany Lous'fah tegna presque mivolan-draha e misy fagnanaragna be misy resaka fiarahamonigny sy ny zavatra mitranga amin'ny firenena zany e dia Lous'fah ve manana eritreritry agnano politika aminazy io sa agnano politique sa hoe makory agnano politique sa lefa sa hira karaha io non le agnatiko ato fo izy abokako hitanao za koa nankafiziko zegny Nelson Mandela Bob Marley regny ny olo mitologno regny hitanao karaha Bob Marley nisy fotoagna izy nisy propagande tamin'ny tany misy zary tagny olo mariky histoire Bob Marley za matoky fa mariky zegny tsara nisy propagande tagny dia nikaramegny izy agnano propagande ambony ary za tsy miditra amin'io izy fa hiranazy ndraiky ira mitologno za tsy azonao hiakatra ambony ary agnano propagande fa hiranazy ndraiky ira mitologno Nelson Mandela maro be olo namadika azy maro be olo namango azy izy tsy nagnano valifaty zay izy mitologno fo ary vao maiby izy nampitambatra le fizarizaram-poko ndraiky fagnavakavagna Nelson Mandela dia izy koa za hoe anao mitany hoe hagnano politiky fa tsy mpagnano politiky ary tsy hagnano politiky mandriky zay efa nisy souvenir ratsy nandalo tamin'ny fiaignanao na hoe souvenir tsara nandalo tamin'ny fiaignanao fikambaranao zay ya souvenir le ratsy donc nanaovako azy souvenir ratsy mako zegny olo jiaby andalovan'igny tsisy mivolagna zegny tsara iky mamako tsisy tamin'ny fotoagna 99 za niandro taty dia voabetibetiko teo koa papako 2013 tsisy amin'ny momentniza ambony piste ary tegna grave za misoma tany lavitra be telefôny fô mandeha hoe papanao karaha zao e dia igny zegny tsy mety adigniko zegny souvenir ratsy igny
souvenir tsara tegna tsy mety adiniko ndraiky ka le tsara le tiany volagny mamako hoe aza mamopopoko viavy aza miady amina vadina igny zegny le avy amin'ny mamako souvenir tegna tiako ary tsy adinako ndraiky ka avy amin'ny papako de le tiany napetrany taminao aza magnary zanaka ary zegny mahatonga za jamais zanako fa raha iky zegny zanako jamais izy ke ataoko kinangananga atao hoe atao sangisangy fikarakaragna izy le koa aby na raha mono za reka mbola hoe raha sava izy fô taoko fô magnano karaha zay de souvenir tsy mety adiniko ary tsara ka izy sady mampimoely tegna baka zegny olo avy ambany volo de mba nindesin'ny papako tantaninarivo telo za tamin'izegny 92 tsara tadidiko nitengigny avion de kofa nirorogny ty vato tary amay ceinture avion amay ceinture avion igny ary ceinture avion karakaraha minote zay baka izy tsy hoe za fa avy mipeta amin'ny minote de aizako zay fô karaha minote arakaraka agnanaovanao izy vao maizy mireritry arakaraka mampikofokofoko anao i kotrokotro nangaly izy tsy netiny va olo jiaby efa midiny fa mijotso za mitomoagny amizay de inga zoky amizay zegny miaraka taminy izy koa inga zikitigny el karaha efa mamazy hoe kataka ny va kafa oeza izy tsy mety adiniko aveo le za niditra agnaty tunnel mitomoagny oeza ma za tiditra agnaty tunnel zay souvenir tsara izy sady karaha mba mampimoe tsy mety adiniko amara-parampandarana atsika Lous'fah efa firy album Lous'fah niboaka de efa hisy album vaovao hiboaka de iza olo mba miara-miasa aminao amin'ny resaka lamozika ya tiako fanontaniana zegny satria maro be olo agny mivoalogny aiza loatra Lous'fah nijanony hira lany inspiration ma izy agny sasany aby mivoalogny izy igny natoko izy igny votsela ely zavy nisy fotoagna nivolagnan'olo antifasan'olo message anao ma karakory za normal anao zegny karaha accident tary karaha potipotiky ta olo jiaby azalao zay ke tiako aby zegny mba mazava zegny Lous'fah zegny amle hoe izy mangigny tsy regny tsy raha mangigny pour rien tsy raha hoe mangingigny fahatany misy raha karakaraiky za azovy miara-miasa aminao miara-miasa amin'ny Samuel aza be mozika prod igny zegny ny toerana misy za amin'izy ake magnamboatra album ary album hiboaka amin'ny 2017 ty amity izy hiboaka izy jiaby agnontany ndraiky anao te hoe firy ny albuminao Lous'fah mbola tsara nisy album zegny mavandy olo mivoalogny hoe za fa nahazo album Lous'fah mavandy olo mivoalogny hoe tamin'ny 2012 nagnaboaka album zegny mba fatao fahatany zegny tsara vitavita hoe isam-bolagna za hagnano album zegny tsy fatao sarotro magnano album zegny fa izy ka ny hoe hira ny volagninao totaly ny hirana maro izy le tsy memanisy 280 titres 20 titres zegny totaly rano 98 jusqu'à 2017 280 titres de izy ake amin'izay zegny mba niezako atao album le tsy hoe le sava jiaby fô hoe nafangaro satria album zay boka amina karaha orange araiky azonao zegny za juste zagny ake zegny singany asiny araiky na hoe singany araiky tagnatin'ny orange fô de izy mipariaka za juste zagny nambaka zegny tsara de normalement zegny anao kagnano album zegny mila tokony mba atao mamy aby zegny isingasingany jiaby agnaty eo magnano karaha zegny ke fô boaka izy amin'ny Samuel agny zegny ny boany album amin'ny taogno 2017 ty atsika boka zegny tsy anogno hoe amizao volagna fa izy tsy maintsy amin'ny 2017 izy miboaka satria ela zay de fa mampagnantegna atsika jiaby zay mankafy Lous'fah le mpankafy soroko zegny andre jiaby navita niaritratry zay ela zay fa hiboaka amizay zegny album Lous'fah tsy regny le regniregny nandre ndraiky hoe regniregny mandehandeha amin'ny YouTube le publier manafo regny fa tegna album ny créegny ny tindregny acoustique mihitsy zegny navidirigny raha jiaby hoe donc zegny Lous'fah ka fa misôma avy amin'ny endriny vaovao avec musicien hoe musicien complet fa na zegny DJ tsy adigna satria DJ tsy maintsy agnamalifaly le hiran'ny Lous'fah le taloha le sokosoko be taloha regny igny tsy maintsy ampiaragna amin'ny DJ regny boka izy amin'ny taogno 2017
amin'ny be mozika misy coupé samoilo dia koa misy zegny hoe ataontsika hoe resaka ara-tseritra hoe boaka seritra karaha zao azony andeha to micontact aminahy na magnantony be mozika tsy azo tafo tsy lavitry be horirika zegny ao zegny andeha magnotany hoe karakory ma zay angalinga ty na hoe ohatrino DVD Lous'fah ohatrino audionazy ao zegny misy raha jiaby aby zegny karaha zegny. Ia, mazavazava mikasiky igny misaotra anao Lous'fah namaly fagnontaniagna jiaby napetraka taminao. Misaotra antsika jiaby koa nagnaraka hatramin'ny farany, teninao farany ho an'ny mpankafy fandaharana. Teniko farany zegny ho an'ny mpankafy fandaharana iboaka album Lous'fah ia dia isoragna andre nankafy dia album boaka mahazo aboly jiaby sarangan'olo na antidà na tanora na zaza dia isoragna ka le tsy mpankafy zegny le mpikritike satria ilaigny regny isorako zare regny izy ka tsy nisy le kritike tsy nisy le fialonana le hoe mialina tsy tanteraka zegny le raha ataoko ary zegny tsy olombelogno koa anao ka tsy kritiken'olo tsy olombelogno anao izy ka tsy ialognan'olo fa dia angatahako koa zare le mpialogno ndraiky kritike regny ivadiky ity amin'izay amin'ny fotoagnan'le album Lous'fah miboaka fisy jiaby. Koa zay zay tompo lasoko aby niarahantsika tamin'ny Lous'fah misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany veloma tompoko.